Heyrðu Birgir, bara að byrjum á því hvernig er svona standið á þér? Bara fínt. Ég reyna að æfa í dag og svo sjáum bara til hvernig mér liður. Hvað er þetta sem er nákvæmlega angraði? Nei, ég fekk bara högg í læri, eða mjög fast högg í læri og það hefði verið svolítið vont að fá annað högg í leiknum, þannig að við tókum ákvörðun að vera varkárir. Hefði þetta verið portugalsleikurinn, hefur þú spilað? Já, ég hef alveg getað að spila þetta, hefði verið alveg leikur, þannig að það er ekki það mikil misli. Komið inn í gær og þetta var svona skemmtilega athöfn þetta ferðalag. Já, þetta var bara mjög fínt, við fórum beint upp í vel og fórum beint þessi leið og komum hingað og það tekið vel að móta okkur og við bara beint inn á hótel og þetta var bara mjög, mjög einfalt og gott. Svona kveiknaði hjá mönnum, þetta var, hversu stórt þetta Evrómót er, svona hvernig þetta var allt, myndatakan fyrir flug og þannig? Já, ég held að flestir bara eru bara mjög ánægð með hvernig þetta er búin að vera og þeir náttúrulega gera eins gott við okkur þess að geta og það er bara búin að hrópast. Hvernig líst þér á aðstæðurinn að æfingasvæðið og hóteli? Bara mjög vel, það sem ég er búin að sjá. Ég held að þeir hafa gert mikla vinnu í þetta áður við komum og ég held að alveg bara flestir séu bara mjög ánægðir. Erum við byrjaðar að svona einbytta sér að portugalsleik núna? Já, þetta við hérna, við byrjum að tala það í gær og einbyttum okkur bara að þeim leik núna framundan og verðum bara að klára í hann. Hvaða væntingar er þetta að fara með inn í mótið nú? Inn í mótið? Náttúrulega við erum náttúrulega alltaf svolítið underdogs í svona mótum en við erum búin að sýna það að við getum spilað vel á móti góðu liðum og náttúrulega við verðum bara að sjá hvað langt við komum. Ég held að við getum komist bara eins langt og við viljum ef við gerum okkar hlutverk rétt. Og kannski móti Portugal getur þetta svona aðeins að sitja tilbaka og speita skyndir svona og það verður hendað vel. Já, ég held að það verið mjög mikluðar leikur, ef við náum ykkur úr þeim leik þá byrjum við mjög vel og ég held að það sé mjög mikluðat fyrir okkur. Og Birgir Bjarnason verður með fulla heilsu þar? Já, ég vona það.